Allenatore Gianluca Ronato. A disposizione della partita Filippo Cescon, 17 Vincenzo Ferri. Argentina ha sostituito il numero 9 Luca Fiori con il numero 19 Aurelien Douavi.